Né suba ya Patih Madri incaran iraga. Beli. Yén sayuwakti beli tresna kén tiang, nénten ja emas arta brana sané tunas titiang, Beli. Alon-alon dumun, Beli. Beli, ritatkala iraga jagi makerab kambi, sané tunas titiang wantah asiki. Wantah sambuk makupak telu. Woi, lima aja, man sambuk. Tumben ké jari tuun ka mercapada mirip di suargan ten wénten sambuk. Kalawan gina sambuk, kalangon gesek. Apa kalangon nyanyel? Menang, menang, alon-alon dumun. Jero nak lanang niki, aduh. Sambuk kupak telu gampang. Beli. Sambuk makupak telu nika nénten ja tios. Kalangon titiang. Tatakan pang misi punggelan Prabu Kediri Raja kal anggon pajejekan patih titiang iratap makerab kambi raga. Eh, Cai Madri, mirip ulap mata cai ningalin kajegegan gelahé. Eh, cang suba iraru, cang nagih anggon rabi, wéh, cuk. Nyai, karung ngajak i kampil, Mai. Karung, karung. Oh, karung, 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 karung. Karung. Dong nagih pungelan Ida Sang Prabu. Kan. Jani orang mriki terus kerja mriki niki. Gusti, ya mumpung mangkin musuhé di arep iragané. Jak, jak, jak. Sayuwakti, melaning pajak, melaning jagat. Kéngkén. Wah, kata takut. Mirip don gedang pemuda nyai. Eh, Cai Madri. Antos, apa ya penane nini lalu? Tanurunang pecah, bukita. Sang Hyang Panca Ring. Adi puniki kawisésan sira iraga. Ini yang kesaktiané. Ibu, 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 lalu. Ini madan kudu emas. di duur, ngéngéngang kawisésan. Ini di pertiwi, di betén para mayuda, sambungan kantun mainé. Gusti, minabang niki para sisian-sisian sira walunan ira akéh sampun wénten niki. Geniné mabar-abar, mabar-abar Gusti nyatur désa. Nggih. Tukang sawah. Nggih. Yén dia gawe ala di gumi bakal nemu né madan ala masih. Benar. Ayu, ada gawe ayu bakal nemu. Nah, itu awas. Yén luung pagaéné luung kan temu. Yén punapi? Titiang wantah ngiring kadi pamagan Gusti Patih. Punapi ya patutné? Melaning panjak-panjak Kediri rajané. Melaning wewidangan Ratu riki ring jagat Kediri taler. Oh, ibarat dharma agama, dharma negara. Dharma negara. Jalanan agama, sing dia buat ada agama, ini dia wala melaning negara, oh, masih ada negara. Melaning patut, yadiastun Ratu séda ring payudan. Swarga sané kajujur angan Gusti. Sayuwakti. Aduh. Sayan-sayan aja. Yang nampakin mriku Gusti. Yang lipiak kepeng. Ikut nggih. Mriki jalané, ampun mriko. Mriko jalan buntu. Woi. Dadi kedis lompat ya. Umur sini kedis lompat. Hah? Saya kedis lompat. Oh, ya, ya, ya. Pusing. Nenek Bandung. Ini kaki nih. Tuh. Kita bukti waspada. Unus pusaka ini. Nggih. Saksana. Woi, woi, nyerenteng. Pusaka mau kamu. Bener. Né madan pusaka Ki Tadah Bang. Apa? Ki Tadah Bang. Apa artinya? Tadah. Tadah. Makan ngamah. Bang. Barang. Tadah Bang. Ngamah barang. Wéh, rareng ibu. Bangsa palanan lah, sambungan kantun ibuné. Donyén suwun ibu di duur punyan kayuné, suwun ibu makebar di duur ambalé. Suwun, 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 suwun. Rareng. Baik. Wah, jelek ayahné misi ngeberang api. Baik. Dadi duur kan makebar. Woi. Rareng. Kedis sing ngerti. Galak ya, galak ya. Harus panas-panasin baru. Wong-wongé marang nyak panas mesin. Nangkep ya, Gusti. Kunci terus, kunci ya. Apa mirib tepuk iba I Larung jani matandi sira Paksi Agung? Melah nyisiang angkihan iba né mati sing bungan mati. Eh, Larung. Sing mati mati sing bakal mengiring apa? Ya, ya, mana-mana kan pada rasa pelaksanaan. Tak kurang aja apa-apa. Ah, ya gitu lah. Becik, becik, Gusti, dados kadi puniki, ngawéntenan budi kadi mangkin, aduh. Kasor, kasor, Gusti Patih. Gusti. Kalah, ati muka gelah dadi paman. Eh, karang kayuné Gusti jengah kayuné sampunang, sampunang. Nggih, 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 mangkin mawali mriku karang kepatihan. Matur, matur Ida Anak Agung Ida Sang Prabu. Pang wénten. Wonten pun raos.